Nenda kwosa mwanya ũũ nĩtũngĩe silikalĩ ya Ngavana Ngilu mũvea mũnene. Nĩkwĩthĩa ithyĩ ta aũme nĩtwakosie iveti. Ethĩwa kĩveti kyendaa saa 9 kya ũtukũ kĩw'ũnĩ, we wĩ nakyo? Wĩ nakyo yu we? Kana metwĩkaa w'o ĩndĩ? Na ndikwona nĩtũũkyewa ĩ? Tiũkyewa nakyo ĩ? Iveti ithyĩ nĩtũmaniwe na atumĩa. Kana nata iveti? Nũndũ wa kũthi ũtĩnĩ na kũthi kũndũ kwata. Andũ maenda malalanĩ na andũ maetie nenda mũsalũkye. Na mũmanya kana syĩndũ isu syonthe syũkĩte vaa, valavala ĩkya ĩmwe na silanga ũneneveto, ate Ngai wasakũie Madam Ngilu na asakũa Grace. Mũumya va inyw'ĩ, mũndũ mũka etei mũno mbee wa mũndũũme. Nĩtũkwatĩanĩa. Na ame mũtwekea, nĩtĩsĩ wĩa ũla wenyu, na wenyu tĩũlwa nĩw'o. Twekee isuo. Ĩ, twekee isuo. Etha iveti, kĩw'ũ kĩ nĩkyũka kũmaumya ĩmũtũngi mũongo. Na mũongo ũiseũva ũndũ wĩkalaa wĩ straight yu, nĩ kenda ĩndĩ vata waw'o woneke. Nĩtw'a wĩsĩ mũongo vata waw'o ti ĩtũngi. Na yu ĩnamina vata ũsu kana ndinamina? Na mũndũ ũla ũkũtana mũno ninyw'ĩ kana nĩmo?